Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat lagi menghadirkan diri dalam majelis ilmu yang sangat penting, yaitu ilmu yang berkaitan dengan Al-Asma'ul Husna. Nota pagi ini adalah nota yang kelima yang berkaitan dengan Al-Asma'ul Husna. Ustaz sengaja tidak masuk lagi kepada nama-nama Allah satu demi satu, sebab Ustaz rasa maklumat yang berkaitan tentang Al-Asma'ul Husna, khasnya yang berkaitan dengan kaedah-kaedah mempelajari Al-Asma'ul Husna sangat mustahak. Mungkin kita perlu 2-3 kertas lagi supaya pemahaman kita betul-betul yakin tanpa ragu. Inilah dia cara sebenar memahami Al-Asma'ul Husna. Al-Asma'ul Husna sangat besar fadilatnya. Sebagai contoh sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna lillahi tis'atan wa tas'ina isma, mi'atan illa wahida, man ahsaha dakhalal jannah." Allah memiliki 99 nama-nama, 100 kurang 1. Siapa yang memeliharanya, dia masuk syurga. Oh, kalau begitu mudah betul masuk syurga. Oleh sebab itu, kita perlu tak memahami apa makna siapa yang memeliharanya? Bukan memelihara dengan kita gantung di dinding, tiap hari dilap, jangan ada debu. Melihara juga namanya. Atau hafal, semua penyanyi nasyid garanti masuk syurga. Kita tak hafal. Apa makna? Itu maksud Ustaz. Betul tak? Pemahaman tentang itu kena kita ketahui lebih dahulu sebelum kita sebut satu-satu nama. Yang kedua, Ustaz tertarik dengan satu hadis riwayat Ibnu Majah. Laisal ilm kat tadbir. Pendek saja.
Tapi maknanya Masya Allah. Tidak ada ilmu yang boleh mengatasi ilmu pentadbiran, manajemen. Siapa yang pandai memanage bisnesnya, masanya, dia akan jadi orang berjaya. Ilmu manajemen sangat mustahak. Sampai Nabi gunakan istilah, tak ada ilmu yang boleh mengatasi ilmu pentadbiran. Kalau kita akui hadis itu, kita dapati dari kalangan umat Islam khasnya tidak konsisten. Mereka hanya batasi perlunya pentadbiran itu di dunia saja, tapi tidak merasa perlu mentadbir akhirat. Mereka jadi bisnesmen yang berjaya. Apa patut dibuat supaya dapat keuntungan, dapat laba, jangan rugi, supaya keuntungan berganda-ganda. Pandai dia memanage dalam dunia, tapi tidak pandai memanage bagaimana supaya mendapat ganjaran pahala berganda-ganda di akhirat. Wujud tak insan jenis itu? Wujud tak? Berapa banyak bisnismen yang berjaya karena pandainya mentadbir bisnisnya. Padahal Allah Subhanahu wa taala sebut. Tolong ikuti ayat 9 dan 10 dari surat As-Saff. Macam mana kita supaya terhindar dari azab Allah yang pedih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijarah tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulih wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wahai orang-orang yang beriman, maukah kamu aku tunjukkan satu bisnis yang boleh menyelamatkan kamu dari azab Allah yang pedih? Allah offer. Kata ulama tafsir, apabila dalam Al-Quranul Karim ayat itu bentuknya pertanyaan, mesti penting. Begitu juga dalam hadis Nabi, bila Nabi bertanya, perkara itu mesti penting. Lalu Allah tanya, hei orang-orang yang beriman, mahukah kamu aku tunjukkan suatu perniagaan yang dengannya kamu terhindar dari azab Allah yang pedih? Lalu Allah jelaskan pada ayat berikut, kamu beriman pada Allah dan Rasul, iman. Dan kamu bersungguh-sungguh dengan hartamu dan dengan dirimu. Kamu bersungguh-sungguh ke jalan Allah dengan harta dan dirimu. Maknanya amal saleh. Setelah menyebut dua ini, iman dan amal saleh, zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun.
Yang demikian itu adalah lebih baik bagimu sekiranya kamu benar-benar tahu. Setuju tak kalau Ustaz katakan kesimpulan ayat tersebut ingin terhindar dari azab Allah yang pedih di akhirat, kita mesti ada iman, mesti ada amal saleh? Berapa banyak orang yang tidak fikir hal ini? Fikirnya dunia. Maknanya dia pandai manage dunianya, tak pandai manage akhirat. Padahal hadirin dan hadirat, betul tak kehidupan ada dua? Kehidupan di dunia dan kehidupan di akhirat. Kehidupan dunia kita terikat dengan hukum syarak. Di akhirat kita akan dikenakan hukum, lupa, baru seminggu cuti, hukum jaza. Di dunia kita terikat dengan hukum syarak. Hukum syarak ada 5, wajib, sunat, haram, makruh, harus. Di akhirat kita terikat dengan hukum jaza. Allah beri balasan di sana sesuai dengan aktiviti yang kita buat di dunia. Ini sekedar mukaddimah, sebab tadi Ustaz datang agak awal. Kita masuk. Setuju tak kalau Ustaz katakan berdasarkan ayat tadi, syarat pertama untuk terhindar dari azab Allah yang pedih, iman pada Allah? Iman pada Allah sempurna tak bila kita masih lagi kabur tentang al-asma'ul husna? Impossible. Tak akan mungkin iman pada Allah boleh sempurna bila kita tidak tahu nama-namanya satu demi satu. Awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama mengenal Allah. Allah Maha Ghaib, macam mana dia dikenali? Melalui nama-namanya yang kita panggil al-asma'ul husna. Nah, siapa manusia yang paling arif tentang al-asma'ul husna? Sekarang timbul pertanyaan, betul tak? Siapa yang kita patut contohi? Ini dia. Kertas kita hari ini memperkatakan perkara ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah insan yang paling tahu tentang Allah. Sebagaimana telah dijelaskan terdahulu bahwa asas dakwah para rasul adalah ma'rifatullah, yakni mengenal Allah. Baginda sallallahu alaihi wasallam sentiasa mengingatkan umatnya, khasnya para pendakwah, agar memulai dakwahnya, agar menyuruh mad'uwin, yaitu sasaran dakwah. Hadirin dan hadirat, rukun dakwah ada 3, ada 4. Rukun dakwah ada 4. Tolong ikuti. Da'i. Apa makna da'i? Pendakwah. Yang kedua mad'uwin. Mad'uwin, yaitu orang yang didakwah, audience. Betul tak? Dua ni mesti ada. Pendakwah dan orang yang mau mendengar. Yang ketiga, objek yang akan disampaikan, yaitu al-haq. Apa makna al-haq? Kebenaran. Kebenaran datang dari mana? Datang dari Allah. Itu sebabnya dalam surat Wal Asri, seluruh insan dalam kerugian kecuali mereka yang ada iman, dengan makna knowledge. Masih ingat tak? Iman barulah sempurna bila disokong oleh 3 knowledge. Apa dia? Masih ingat? Tolong ulangi. Ma'rifatullah, ma'rifatun nabi, ma'rifatud dinil islami. Ilmu tentang Allah, ilmu mengenal Allah, ilmu mengenal nabi, ilmu tentang selok belok agama. Tanpa 3 knowledge tersebut,
mengenal Allah, mengenal Nabi, mengenal selok-belok agama, iman orang tersebut tak akan sempurna. Walau dia ada PhD dalam geografi, dalam matematik, dalam apapun, dia mesti iman ini ada kaitan tak dengan ma'rifatullah. Yang kedua, ma'rifatun Nabi. Apa sebab? Yang paling tahu tentang nama-nama Allah adalah Nabi. Betul tak? Yang ketiga, tentang selok-belok agama. Sebab Islam adalah agama Allah yang disampaikan oleh Rasulullah. Allah tak sampai directly kepada setiap individu. Itu baru iman. Kemudian, apa yang dia imani, dia mesti amalkan. Wa amilus salihati, amal saleh. Syarat amal saleh ada dua. Amal itu awak lakukan lillah. Amal itu kamu lakukan ikut cara Rasulullah. Dah jelas yang dua ini. Manusia belum lagi bebas dalam kerugian. Ini yang Ustaz katakan manajemen. Untuk jadi insan yang bebas dari kerugian, awak mesti tadbir diri awak. Bukan hanya punya knowledge, bukan hanya amal untuk diri sendiri. Awak mesti watawasau bil haq. Betul tak itu dakwah? Dakwah mesti apa yang kita dakwah al-haq. Itu sebabnya setiap yang kita cakap mesti kita refer kepada kalamullah Al-Quran dan kalamun Nabi. Sebab yang datang secara benar hanya dari Allah dan dari Nabi. Watawasau bil haq. Cuma bila kita coba menyampaikan, orang suka banyak, orang benci pun banyak, di situ perlu watawasau bis sabri. Tidak keterlaluan kalau Ustaz katakan sisa-sisa hidup kita ini menjelang mati, kita perlu sempurnakan yang 4 ini saja. Betul tak? Supaya kita menemui Allah dalam keadaan tidak rugi. Bila itu yang kita selalu fikir, maknanya kita pandai manage dunia dan akhirat kita. Daripada sibuk dunia saja, tiba-tiba innalillah. Iman belum sempurna, amal belum sempurna, apalagi dakwah. Allahu Akbar. Jadi Ustaz ulang sekali lagi, insan yang paling tahu tentang Allah adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, masih kurang satu lagi. Tadi Ustaz katakan rukun dakwah ada 4. Da'i, pendakwah. Mad'u, audience. Jemaah. Ketiga, objek, al-haq, kebenaran. Yang disampaikan itu mesti kebenaran. Kalau ada yang baca Facebook malam tadi, dia sebut, seorang penceramah kuliah subuh menyebut, tolong jangan ikut kata Dr. Maza, sebab dia belajar di Oxford. Oxford milik Yahudi. Untuk pengetahuan bagi yang tak sempat baca, jangan ikut Abdullah Yasin sebab dia tak punya tauliah dan ditangkap beberapa kali. Yang ketiga, jangan baca buku Firdaus Abdullah sebab dia hanya pandai bawa kapal terbang. Untuk pengetahuan, usaha-usaha untuk maknanya. Hadirin dan hadirat, yang menulis atau yang berceramah itu dikira dia saja ke yang tahu. Betul tak? Itu kita baca dalam macam-macam. Bagi orang yang termakanlah. Tapi bagi orang yang faham bahawa Islam adalah agama ilmu, betul tak? Referens utama Islam adalah Quran dan Sunnah, betul tak? Kita tengok sampai di mana hujah orang yang menyampaikan ajaran, bukan pandai bercakap.
Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nah, Ustaz lupa lagi yang keempat. Apa dia agak-agak yang keempat? Uslubud dakwah, metodologi dakwah, cara berdakwah. Da'i al-mad'u al-mawdu', yaitu topik yang didedahkan, dan uslubud dakwah, metodologi dakwah. Itu sebabnya kurang lebih 2 minggu yang lalu Ustaz sendiri yang tanya, Tuan Syekh Dr. Yusuf Al-Qaradawi, Tuan dah begitu berjaya berdakwah di dunia, mengarang kitab bermacam-macam, boleh beri kami panduan supaya berdakwah berjaya? Tahu ya Dr. Yusuf Al-Qaradawi, dia orang Mesir tapi duduk di Qatar, Doha. Dia adalah pengurusi Persatuan Ulama Dunia. Maknanya bukan calang-calang orang. Alhamdulillah kita diundang ahli jawatan kuasa fatwa negeri Perlis bersama Tuanku Raja Muda ke rumahnya. Terjadi soal jawab. Ustaz tanya, apa rahasia kejayaan seseorang dalam berdakwah? Beliau jawab singkat saja, perlu 2. Pertama ilmu, yang kedua al-fan. Fun, bukan fundraising. Fun itu seni dalam berdakwah. Pandai meletakkan yang wajib, yang sunat, yang haram, yang makruh. Bukan pakai balon saja. Utamakan akidah baru fiqh. Yang kita pula dulukan tasawuf. Akidah belum betul lagi. Terhadap anak-anak universiti, ini caranya. Bila berhadapan dengan warga emas, begini caranya. Fun itu mustahak. Kebenaran macam mana pun, bila tak ada cara, dia akan ditolak. Walaupun benar yang kita sampai. Perkara ini telah Ustaz sebutkan 3-4 tahun yang lalu di sini. Tapi istilahnya lain. Hukum ada 2. Bukan syarak jaza, bukan. Hukum ada 2. Tolong ikuti. Al-ahkamul syar'iyyah, al-ahkamul akhlaqiyah. Pertama hukum syarak, yang kedua hukum akhlak. Hukum syarak maknanya hukum agama. Agama suruh tak bila kedatangan tetamu hendaklah dihormati, hendaklah dilayan? Betul tak? Hukum syarak menyuruh tak kita agar hormati tetamu? Okey. Kemudian kita hidangkan kita buat air dari dapur sampai kedengaran suara teng ceng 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 ceng. Kemudian sampai ke depan, nah minumlah. Hadirin dan hadirat, betul tak tetamu lebih suka dengan air mineral bila disuguhkan dengan sopan santun? Itu dia. Hukum syarak hormati tetamu. Cara kamu menghormati tamu mesti ada akhlak. Berbalik kepada, betul tak hukum dakwah adalah wajib? Mentang-mentang kita tahu sesuatu lalu kita sampaikan di khalayak ramai, boleh tak memalukan bila mengkritik seseorang di khalayak ramai? Kata pepatah Arab, an-nushu bainal mala'i taqri'.
menasihati seseorang di khalayak ramai adalah suatu penghinaan. Betul tak? Hukum syarak satu lagi hukum apa tadi? Akhlak. Akhlak inilah yang disebut dengan fun, seni dalam berdakwah. Baik, kita jadi belajar hukum dakwah pula. Tapi bagus juga kita tahu, kalau Ustaz tanya, wujud tak orang yang banyak ilmu tapi cara penyampainya kasar? Yes, itu dia. Tak akan berhasil. Ada juga orang yang pandai bercakap tapi merapu. Tak refer, tak bawa reference Quran, ayat, asal cakap saja. Pun ada juga, tak akan sempurna. Sempurna, knowledge mesti ada, cara juga mesti ada. Itu sebabnya Ustaz bagus juga nasihatkan di tempat lain, maksud Ustaz ya, di tempat lain bukan di sini. Murid macam lebih tahu dari guru dalam penyampaian di luar, mengatasnamakan gurunya, padahal guru tak cakap macam itu. Jadi akhirnya rosak, terutama dalam Facebook. Budak-budak menulis suka-suka hati. Betul tak? Dia merosakkan. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dihormati sekalian, apa makna mad'uin tadi? Itu bentuk jamak, pluralnya atau singularnya mad'u. Da'i, mad'u, maudhu, uslub. Itu senangnya. Tolong ikuti. Da'i, mad'u, maudhu', uslub. Da'i pendakwah, mad'u audience, maudhu' topik, uslub metodologi, cara. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Baginda sallallahu alaihi wasallam senantiasa mengingatkan umatnya, khasnya para pendakwah, agar memulai dakwahnya menyuruh mad'uin, sasaran dakwah, mengenal Allah terlebih dahulu sebelum melaksanakan cabang-cabang Islam lainnya. Hal ini sebagaimana peranan Nabi Muhammad pesanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada Muaz bin Jabal ketika akan mengirim beliau sebagai gubernur di Yaman. Tolong ikuti. Ini Ustaz ulang sekali lagi. Pada kertas 3 dulu ada sebut. Innaka sata'ti qauman ahla kitabin. Falyakun awwala ma tad'uuhum ilaihi syahadata an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah fa in arafullah fa akhbirhum anna allaha qad farrada alaihim 5 salawatin fil yaumi wal laylah. Sesungguhnya engkau akan mendatangi suatu kaum ahli kitab. Oleh itu mulakanlah dakwahku. Falyakun ma tad'uhum, maaf, ada kesalahan terjemahan. Oleh itu mulakanlah dakwahmu kepada mereka dengan 2 kalimat syahadat, bahwa tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, dan sesungguhnya Muhammad itu utusan Allah. Selanjutnya, jika mereka sudah mengenal Allah, maka khabarkanlah kepada mereka bahawa Allah mewajibkan ke atas mereka salat 5 kali sehari semalam. Hadis ini riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Adapun riwayat seperti di atas menurut lafaz dari Muslim. Maknanya hadis ini sahih tak? Maknanya Nabi suruh dalam berdakwah, awali dengan amal ibadat ke atau betulkan akidah? Ya, mengenal Allah termasuk tak bab akidah? Yes. Ma'rifatullah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah insan yang paling mengetahui tentang nama-nama Allah, sifat-sifatnya dan af'al, perbuatan-perbuatannya. Selanjutnya ma'rifatullah perlu diikuti. Lalu selanjutnya ma'rifatullah perlu diikuti dengan 2 perkara yang sangat asas. Apa dia 2 perkara lanjutan dari ma'rifatullah? Yang pertama,
pengetahuan tentang jalan yang boleh menyampaikan seseorang kepada Allah, yaitu syariat Allah yang mencakupi suruhannya dan larangannya. Bila kita dah mengenal Allah, kita juga mesti ada pengetahuan tentang syariat dari Allah. Apa makna syariat? Tadi kita dah sebut hukum syarak ada 5. Betul tak ada suruhan, ada larangan dalam hukum syarak? Itu maknanya, bila dah kenal Allah, kita mesti tahu juga apa yang Allah suruh agar kita buat, apa yang Allah larang agar kita jauhi. Itu maksud yang pertama. Yang kedua, lanjutan pengenalan terhadap Allah hendaklah diikuti dengan pengetahuan tentang apakah nikmat luar biasa hebatnya yang bakal diperolehi oleh orang-orang yang berjaya menempuh jalan tersebut. Bila syariatnya diikuti, suruhan dibuat, larangan dijauhi, kita kena tahu juga bagaimana nasib mereka kelak di akhirat. Nikmat luar biasa yang mereka bakal terima nanti di akhirat. Hadirin dan hadirat, kedua-dua asas ini, yaitu pengetahuan yang dua di atas, kedua-dua asas ini adalah lanjutan dan dibina di atas asas yang pertama. Apa dia asas yang pertama tadi? Ma'rifatullah. Dan dalam hal ini, menurut keyakinan Ahlus Sunnah wal Jamaah, tidak ada seorang pun manusia yang paling mengetahui tentang dua asas tersebut di atas melebihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ustaz nak pastikan dulu ni, setuju tak? Setuju tak? Kalau tak setuju, bukan Ahlus Sunnah. Tidak ada yang lebih tahu tentang ilmu-ilmu itu, ma'rifatullah ke. Yang pertama, pengetahuan tentang jalan yang boleh menyampaikan ke ma'rifatullah, apa yang bakal diterima nanti di akhirat, yang tahu hanya Rasulullah dari kalangan insan akhir zaman. Bila kita tanya balik, bukankah itu perkara gaib, Ustaz? Setuju? Mengetahui apa yang bakal diterima oleh orang yang taat pada Allah di akhirat, betul tak itu perkara gaib? Itu sebabnya gaib tak perlu dibagi kepada dua. Gaib apa pertama? Hakiki, gaib yang sebenar, tak ada yang tahu kecuali Allah. Contohnya bila kiamat akan terjadi. Itu sebabnya bila ada yang mencampuri urusan ini, syirik. Ada tak ramalan penghujung 2012 akan terjadi kiamat? Betul tak? Clear, jelas. Ini syirik. Sebab dah ambil hak Allah. Ghaib yang kedua namanya apa? Ghaib idafi. Iaitu boleh diketahui oleh para nabi. Sebab mereka menerima wahyu. Allah boleh tak beritahu kepada beberapa nabi yang insan biasa kita sebagai umatnya tak tahu? Contohnya, Nabi pernah tak ditanya tanda-tanda dekat kiamat? Nabi boleh jawab tak? Itu ghaib idafi. Seperti kata Nabi, ketika meniti Siratal Mustaqim, Siratal Mustaqim ada dua pagar, pagar kanan dan pagar kiri. Bila dua pagar ini kita jaga di dunia, selamat insya-Allah. Pagar kanan amanah, pagar kiri silaturrahim. Oleh sebab itu, wujud tak dalam hidup sehari-hari orang yang pandai mentadbir, memanage untuk berjaya di dunia, tapi gagal di akhirat? Karena tak jaga, amanah tak jaga, silaturrahim tak jaga. Bukankah Ustaz, bukankah Siratul Mustaqim itu perkara gaib hari akhirat? Ya, Nabi sebut karena beliau tahu tentang gaib idafi. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dihormati sekalian,
Baginda lah insan yang paling mengetahui syariatnya. Apa yang Allah suruh, apa yang Allah larang, apakah dalam bentuk suruhan atau larangannya, ataupun nikmat atau tentang nikmat yang bakal diperolehi oleh manusia, oleh mereka yang mengikuti jalan yang benar kelak di sisi Allah di akhirat. Atas dasar itulah Allah Subhanahu wa taala menamakan apa sahaja yang diturunkannya kepada Rasul dengan roh. Allah menamakan apa saja yang Allah turunkan pada Rasul itu adalah roh. Sebab hanya dengannya seseorang akan mendapat hidayah dan kehidupan yang hakiki. Tolong ikuti sebagai bukti. Ini yang kita sebut al-haq. Kita cakap yang Nabi bawa itu roh. Apa referensinya Ustaz? Ini dia. Ayat 52 Asy-Syura. Wa kadzalika auhayna ilaika ruham min amrina ma kunta tadri mal kitab walal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratim mustaqim. Dan demikianlah kami wahyukan kepadamu roh, yakni Al-Quran, dengan perintah kami. Siapa mu di sini? Demikianlah kami wahyukan padamu. Mu sini siapa? Sebelumnya kamu tidaklah mengetahui apakah Alkitab, Al-Quran, dan tidak pula mengetahui apakah iman itu. Tetapi kami menjadikan Quran itu cahaya yang kami tunjuki dengan dia siapa yang kami kehendaki di antara hamba-hamba kami. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan ini. Dan sesungguhnya kamu benar-benar memberi petunjuk kepada jalan yang lurus. Pengajaran ayat. Tiada roh kecuali apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiada nur atau cahaya kecuali yang dipandukan, yang dengan berpandukan kepada apa yang diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah kehidupan yang hakiki, cahaya, pemeliharaan, kesembuhan, keselamatan dan keamanan. Itu sebabnya bila insan akhir zaman tidak ikut Al-Quran yang diturunkan kepada Rasul, mereka pada hakikatnya tidak ada roh. Pada hakikatnya walaupun badannya besar dan sehat, mereka sebenarnya tak sehat. Masih ingat kata-kata Imam Ibnul Qayyim bahawa insan terdiri dari berapa unsur? 2, jasad dan roh. Jasmani dan rohani. Kata Imam Ibnul Qayyim memberi pandangan, dan Ustaz sangat setuju dengan pandangan beliau ini. Insan apabila ingin sehat dengan sehat yang sebenar-benarnya, sehat yang hakiki, hendaklah dia beri makan jasadnya dengan apa yang tumbuh di bumi. Dan hendaklah ia beri makan rohaninya dengan yang turun dari langit. Kita breakfast, lunch, dinner dengan nasi, roti.
sayur mayur, buah-buahan, daging, ikan, betul tak semua di bumi? Dan rohani kita hendaklah diberi makan dengan yang turun dari langit. Maksudnya apa? Wahyu. Bila wahyu, dia bercabang dua. 100% dari Allah, lafaz dan maknanya, namanya Quran. Makna dari Allah dalam bentuk wahyu, Nabi dibenarkan menyusun dengan bahasa sendiri, namanya hadis. Oleh sebab itu manusia yang hanya fikir kesehatan jasmani tapi rohani tidak diberi. Setuju tak Ustaz kata mereka bukan sehat yang sebenar? Betul tak? Itu sebabnya majlis macam ini orang selalu sebut dengan santapan rohani. Ini dia roh. Yang kedua, kesimpulan ayat, Allah Subhanahu wa taala mengutus rasul-rasulnya membawa hidayah petunjuk dan dinul haq, agama yang benar. Tiada hidayah kecuali apa yang dibawa oleh rasulnya, dan Allah tidak menerima dari seseorang agama apapun kecuali agama yang sesuai dengan agama rasulnya. Betul tak Rasulullah orang yang paling amanah? Kalau kita sebut Siratal Mustaqim ada dua pagar. Pagar kanan apa tadi? Amanah. Bapak-bapak dan ibu-ibu, makna amanah di sini adalah agama. Hubungan baik dengan Allah. Setuju tak kalau Ustaz katakan bahawa Nabi Muhammad orang yang paling amanah? Betul tak? Ustaz buktikan. Beliau dilahirkan oleh wanita bernama Aminah. Apa makna Aminah? Wanita yang amanah. Bapaknya pula Abdullah. Apa makna Abdullah? Hamba Allah. Dapat anak bernama Muhammad. Muhammad maknanya insan yang terpuji. Dari kata hamdun, Muhammad, insan yang terpuji. Betul tak sejak kecil lagi mendapat gelaran Muhammad Al-Amin? Disebut dalam surat At-Tin bahwa baginda dilahirkan baladil amin. Wattini wazzaitun, demi buah tin dan zaitun. Kata ulama tafsir, maknanya demi tempat lahirnya Nabi Isa. Sebab Baitul Maqdis dan persekitarannya adalah bumi yang paling subur untuk dua jenis tanaman ini, tin dan zaitun. Wa turi sinin, demi bukit Tursina, maknanya demi tempat Nabi Musa menerima Taurat. Wa hadzal baladil amin, demi negeri yang aman ini, yaitu kota Mekah Al-Mukarramah. Betul tak Mekah Al-Mukarramah tempat lahirnya Nabi Muhammad? Negeri itu dipanggil balad, negeri amin. Allahu Akbar. Betul tak dengan itu semua seolah-olah amanah ini sebati dengan jiwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insan seperti ini yang kita patut ikut. Allah Subhanahu wa taala telah mensucikan dirinya. Allah Subhanahu wa taala telah mensucikan dirinya terhadap apa-apa yang disifati oleh hamba-hambanya, kecuali apa yang disifati oleh para rasulnya. Ini sebagaimana firman Allah, tolong ikuti dua ayat berikut. Subhanallahi amma yasifun illa ibadallahil mukhlasin. Maha suci Allah dari apa yang mereka sifatkan, kecuali hamba-hamba Allah yang dibersihkan dari dosa. Maha suci Allah daripada disifati oleh hamba-hambanya. Maknanya mereka, manusia boleh tak sifati Allah sesuka hati? Tak boleh. Allah ada tak membuat pengecualian di sini, kecuali sifat yang telah disifati oleh hamba-hamba yang dibersihkan dari dosa. Menurut salafus salih, yang dimaksudkan hamba-hamba Allah yang dibersihkan dari dosa adalah para rasul. Betul tak rasul itu maksum? Betul tak? Rasul maksum.
Itu sebabnya panduan dalam menyebut nama dan sifat Allah, kita perlu rujuk kepada berapa reference? 2 sahaja. Sama ada Quran atau hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya Allah berfirman lagi menyebut perkara ini. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Maha suci Tuhanmu yang mempunyai keperkasaan dari apa yang mereka katakan, dan kesejahteraan dilimpahkan atas para rasul. Dan segala puji bagi Allah Tuhan seru sekalian alam. Pengajaran ayat. Pengajaran dari ayat tersebut. Pertama, Allah Subhanahu wa taala mensucikan dirinya dari apa yang disifatkan oleh makhluknya. Kemudian Allah menyatakan keselamatan dan kesejahteraan ke atas para rasulnya. Lihat, setelah Allah mensucikan dirinya daripada apa yang manusia sifati, lalu Allah ada tambah tak bahwa yang sejahtera itu segala yang datang dari rasul? Maknanya segala yang datang dari rasul tentang nama-nama dan sifat Allah, boleh kita guna pakai tak? Boleh. Allah sendiri yang sebut. Yang kedua, kenyataan ini menunjukkan semua nama Allah dan semua sifatnya yang disifati oleh para rasulnya pasti terselamat daripada kecacatan dan kekurangan. Alhamdulillah. Yang ketiga, selanjutnya Allah memuji dirinya bahawa hanya dirinya sendiri yang berhak memiliki segala sifat kesempurnaan. Sebab manusia bila create satu nama, itu menurut otak manusia yang terbatas, ia belum tentu sempurna di sisi Allah. Betul tak? Itu sebabnya yang boleh selain Allah menamakan dan mensifati Allah hanya para rasulnya sahaja. Atas dasar inilah, maka salah seorang imam Ahlus Sunnah wal Jamaah, yakni Imam Asy-Syafi'i rahimahullah, yang nama lengkapnya Muhammad Idris Asy-Syafi'i, semoga Allah memuliakan rohnya dan menerangi kuburannya, telah menulis pada mukaddimah kitabnya. Tolong ikuti apa yang Imam Syafi'i kata. Alhamdulillahillazi huwa kama wasafa nafsah wa fawqa ma yasifuhu bihi khalquh. Segala pujian kepunyaan Allah, Dia sebagaimana yang Dia sendiri mensifati dirinya. Siapa Dia di sini? Allah. Dan mengatasi apa yang disifati oleh makhluknya. Kesimpulan ucapan Imam Asy-Syafi'i, pertama, Imam Asy-Syafi'i mengisbatkan atau menetapkan bahawa sifat-sifat Allah hanya mampu diperolehi melalui pendengaran, bukan melalui pendapat manusia. Sesungguhnya sifat-sifat Allah itu mengatasi apa yang disifati oleh makhluk. Hadirin dan hadirat, apa maksud sifat-sifat Allah kita hanya mampu perolehi melalui pendengaran? Apa maksudnya? Apa yang ada dalam Quran dibaca oleh guru, apa yang ada di dalam hadis Nabi yang sahih dibaca oleh pendakwa, betul tak audiens dengar? Itu maksudnya nama-nama dan sifat Allah kita hanya boleh perolehi melalui pendengaran, bukan kita create, bukan kita reka-reka. Ustaz bimbang juga bila disebut pendengaran. Kita dengar ustaz-ustaz yang merapu sebut, oh Tuhan tak boleh katakan begitu, dia mesti begini. Ini merapu, seolah-olah lebih tahu dari yang punya diri. Allah kata Allah bersemayam di atas arsy, jangan.
Allah kata dan Nabi kata Allah di langit. Jangan, ini merapu. Dia lebih tahu seolah-olah daripada Allah dan Rasulullah. Masih ingat hadirin dan hadirat kaedah mempelajari nama dan sifat Allah ada 3. Allah Maha Ghaib. Masih ingat? Bila ghaib, nah ini satu lagi. Ustaz baru saja diberitahu oleh satu orang yang menjual buku. Di antaranya buku yang Ustaz tulis. Ada seorang ibu-ibu Ustaz, begitu jumpa buku Ustaz akidah, dia baca menangis Ustaz. Menangis. Mengapalah Ustaz Abdullah ini tulis macam ini? Kata Allah itu Maha Ghaib. Lalu penjaga buku itu tanya, mengapa? Apa salahnya? Ya, bila dikatakan Allah itu Maha Ghaib, kan maknanya Allah itu tak ada. Hadirin dan hadirat, definisi ghaib pun dia tak tahu. Kita percaya tak di kiri kanan ada 2 malaikat? Dia nampak tak? Termasuk ghaib tak? Definisi ghaib kita yakin adanya, tapi mata tak boleh lihat. Mengatasi segala yang ghaib. Allah itu sebab dipanggil Maha Ghaib. Boleh faham tak? Menangis dia terseduh sedang. Saya pun tak dapat nak explain, Ustaz, saya tak tahu, tak ada ilmu. Saya bilang, kontaklah langsung Abdullah Yassin. Tak nak. Subhanallah. Nah, yang tadi itu jangan dengar cakap dia, sebab dia tak punya tauliah dan ditangkap berkali-kali. Subhanallah. Bapa-bapa dan ibu-ibu, kita biar profesional dalam hal ini. Bagi Ustaz, betul tak? Profesionaliti itu perlu tak? Termasuk tak dalam bidang dakwah? Bila kita menyampaikan, perlu tak kita bawa referensnya? Barulah namanya ada profesional dalam bidang masing-masing. Bapak-bapak dan ibu-ibu, hanya sekedar menulis Allah Maha Ghaib, itu bukan main sedih lagi dia. Dah lah, di kategori penulis ini sesat lah. Sebab pemahaman dia Maha Ghaib, Allah tu tak wujud. Padahal sifat 20 pertama kan wujud. Betul tak? Allahu Akbar. Bapak-bapak dan ibu-ibu, coba dengar apa kata Imam Asy-Syafi'i. Yang kedua, kenyataan ini pula mengandung isbat atau penetapan bahawa segala sifatnya adalah sempurna belaka dan maha suci Allah dari segala kekurangan dan keaiban serta penyerupaan. Kita teruskan saja. Di mana kesimpulannya, ada tak insan yang lebih tahu tentang Allah berbanding Nabi Muhammad? Ada tak? Tak ada. Itu sebabnya, sebagai bukti, ketika 3 orang datang ke rumah isteri-isteri Rasul yang Nabi tak ada, lalu bertanya kepada isteri-isteri Rasul tentang ibadat Rasulullah, semua mereka menyesali diri. Rasulullah yang sudah dijamin masuk syurga, ibadat saja macam itu. Lalu berkatalah yang pertama, mula malam ini aku tak akan tidur, aku akan beribadat terus menerus. Kata yang kedua, mula esok siang aku akan berpuasa saban siang. Kata yang ketiga, aku tidak akan kahwin selama-lamanya. Nabi akhirnya balik. Apa kata Nabi? Wahai para sahabat, aku tahu apa yang kamu katakan. Ana atqakum, aku orang yang paling bertakwa pada Allah. Ana a'lamukum, akulah orang yang paling tahu tentang Allah berbanding kamu. Aku salat malam tapi aku juga tidur. Aku puasa sunat tapi juga kadang-kadang tidak puasa. Aku juga mengawini wanita. Man raghiba an sunnati falaysa minni. Siapa yang membenci cara hidupku macam ini, dia bukan umatku. Boleh faham maksud Ustaz?
Ustaz nak ambil kata-kata akulah orang yang paling tahu tentang Allah berbanding kamu. Termasuk tak paling tahu tentang syariat Allah? Itu sebabnya beragama tak boleh pakai antam kromo, membabi buta, tak boleh. Dia mesti ada referensi. Dan referensi yang paling utama dalam bab beribadat insan bernama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berikutnya, generasi awal dan salafus salih mengikut jejak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para salafus salih atau generasi awal keislaman mengikuti jejak langkah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka mengikuti manhajnya atau perjalanannya, dan begitulah selanjutnya Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hal ini. Tolong ikuti. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal musyrikin. Katakanlah, inilah jalan agamaku, dan aku dan orang-orang yang mengikutiku mengajak kamu kepada Allah dengan hujah yang nyata. Maha suci Allah, dan aku tiada termasuk orang-orang yang musyrik. Pengajaran ayat. Perkataan waman tabi'ani, orang-orang yang mengikutiku dalam ayat ala basiratin ana wa manittaba'ani, aku dan orang-orang yang mengikutiku mengajak kamu kepada Allah dengan hujah yang nyata. Itu makna ala basirah. Nabi dan orang yang mengikuti Nabi bila berdakwah ala basirah, maknanya dengan hujah yang nyata. Itu makna ala basirah. Nabi sendiri ke? Atau juga pengikut setianya? Pengikut setianya. Dalam ayat di atas mengandung dua maksud. Mengandung dua maksud. Ini ada kaitan dengan kaedah bahasa Arab. Ustaz harap para jemaah dapat memahaminya. Jika kata ganti yang terdapat di dalam orang-orang atau sesiapa yang mengikutiku, ada tak kata-kata orang-orang yang mengikutiku dalam ayat? Dikembalikan dhamir muttasil, yaitu kata ganti yang terdapat dalam ungkapan ad'u ilallah, aku mengajak kamu kepada Allah. Jadi aku mengajak kamu kepada Allah, dan pengikut-pengikutku juga mengajak kamu ke jalan Allah. Boleh faham tak? Itu makna yang pertama. Ini memberi makna, ini menjadi dalil bahawa para pengikut baginda juga adalah para duat. Ustaz tadi tak sebut. Ustaz tadi hanya sebut rukun dakwah ada 4 da'i. Da'i itu singular, pluralnya duat. Jamak dari da'i seorang, ustaz da'i. Tapi kalau beberapa, lebih daripada 2, namanya duat, iaitu para pendakwah. Betul tak? Kalaulah orang-orang yang mengikuti Nabi itu kembali kepada aku mengajak kamu ke jalan Allah, maknanya pengikut Nabi juga mesti berdakwah. Boleh faham tak? Okey. Yang kedua, jika kata ganti yang terdapat dalam orang-orang atau sesiapa mengikuti dikembalikan kepada dhamir munfasil, yaitu kata ganti ana, aku, yang terdapat di dalam ungkapan ana wa manittaba'ani, aku dan orang-orang mengikutiku,
dan tafsiran ini sangat jelas dan nyata, maka maksudnya para pengikut Nabi hendaklah menjadi orang-orang yang beragama dengan hujah yang nyata dan juga berdakwah mengajak manusia berdasarkan hujah yang nyata. Boleh faham? Boleh faham tak? Boleh, insya-Allah. Makna yang pertama, aku dan orang-orang yang mengikuti aku, bila dikembalikan kepada aku mengajak kamu ke jalan Allah, maka tugas atau peranan pengikut-pengikutku juga mesti mengajak manusia kepada jalan Allah. Boleh faham? Aku dan pengikut-pengikutku mengajak manusia dengan dalil yang nyata. Boleh faham yang kedua? Ia membawa makna pengikut-pengikut para pendakwah juga mestilah berdakwah mengajak manusia dengan dalil yang nyata. Bawalah referensi Quran dan Sunnah. Boleh faham tak? Dia dua tinjauan ini semuanya benar belaka. Kita memang pendakwah dan kita bila berdakwah, betul tak? Mesti dengan dalil yang nyata. Yang menurut Dr. Yusuf Al-Qaradawi tadi perlu ada berapa? Dua, ilmu dan seni dalam berdakwah. Allah Subhanahu wa taala menjadi saksi bagi orang-orang yang berilmu itu adalah orang-orang yang berkeyakinan bahwa segala yang datang dari Allah itu kebenaran yang hakiki, bukan berdasarkan pendapat atau pandangan manusia. Dalam hal ini Allah berfirman, tolong ikuti, wa yaral ladzina utul ilma alladzi unzila ilaika min rabbika huwal haqq wa yahdi ila siratil azizil hamid. Dan orang-orang yang diberi ilmu berpendapat bahwa wahyu yang diturunkan kepadamu Muhammad dari Tuhanmu itulah yang benar dan menunjuki manusia kepada jalan Tuhan yang maha perkasa lagi maha terpuji. Nah, Allah sebut hanya orang yang ada ilmu saja yang tahu segala yang Nabi bawa itu benar. Allah berfirman lagi, afaman ya'lamu annama unzila ilaika min rabbikal haqqu kaman huwa a'ma. Innama yatazakkaru ulul albab. Adakah orang-orang yang mengetahui bahwasanya apa yang diturunkan kepadamu Muhammad dari Tuhanmu itu benar sama dengan orang yang buta? Hanyalah orang-orang yang berakal saja yang dapat mengambil pelajaran. Pengajaran ayat di atas. Pertama, barang siapa yang berpaling daripada apa yang datang daripada Allah dan apa yang dibawa oleh Rasulnya, malahan dengan berani mendahulukan pandangan manusia daripada wahyu, mendahulukan pandangan manusia daripada wahyu, atau bersikap tawakuf, yaitu tidak menentukan sikap atau pendirian padanya. Walaupun ayat ada, hadis ada, dia tawakuf, maknanya tidak mengambil sikap, atau mempertikaikan kesempurnaan ma'rifahnya dan enggan beriman kepadanya, maka orang tersebut tidak layak dimasukkan ke dalam golongan yang dipersaksikan oleh Allah sebagai orang yang berilmu. Malahan tidak wajar dikategorikan sebagai orang yang, malahan tidak wajar dikategori sebagai orang yang berilmu. Bila apa yang datang dari Allah dan Rasul kita coba menyanggahi, sepatutnya segala yang datang dari Allah dan Rasulullah, sikap kita sepatutnya sami'na wa ta'ana, kami dengar dan kami patuhi. Boleh faham?
Yang kedua, jalan yang paling selamat ialah mengikuti segala yang dibawa oleh Rasulnya. Sebab Allah telah memberi jaminan dan menyebut ciri-ciri khas para Rasul, yang ciri-ciri tersebut tidak terdapat pada umatnya. Nah, Ustaz sebut hanya 5 saja di sini. Mengapa Rasul mesti diikut? Sebab dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah di atas hujah yang nyata. Tadi kita baru sebut surat Yusuf ayat 108. Ana wa mani taba'ani. Aku dan pengikut-pengikutku berdakwah ala basirah. Ala basirah maknanya berdasarkan hujah atau dalil yang clear, yang nyata. Kalau sudah nyata, apalagi mau kita pertikaikan. Yang kedua, Rasulullah adalah sirajam munira, pelita yang menerangi. Boleh lihat ayat 46 dari surat Al-Ahzab. Ustaz, baca tolong ikuti ayat 45 hingga ayat 46 menyebut 5 peranan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayuhan nabi, inna arsalnaka syahidan wa mubashshira wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biiznih wa sirajam munira. Coba dengar baik-baik terjemahan ayat. Hei Nabi, maksudnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya aku utuskan kamu syahida, sebagai saksi, wa mubashshira, dan penyampai berita gembira, wa nazira, dan sebagai pemberi peringatan. Dah berapa dah? 3. Sebagai saksi, sebagai penyampai berita gembira, siapa attend kelas, siapa salat layak masuk syurga. Nazira, pemberi peringatan, siapa rasuah, siapa berjudi masuk neraka. Itu bezanya. Bashira, amal-amal yang menghala ke syurga. Nazira, amal-amal yang menghala ke neraka. Dah 3 dah. Wada'iyan ilallahi biiznih. Tadi kita dah sebut da'i. Apa makna da'i? Dan sebagai pendakwah ke jalan Allah dengan izinnya. Izinnya siapa? Maknanya Nabi dalam penyampaian dakwahnya reka-reka sendiri ke, atau sekedar menyampaikan apa yang Allah mau? Menyampaikan mesej Allah. Betul tak? Biizni. Nabi tidak pernah buat suka-suka hati. Nah, yang terakhir, ulang sekali lagi. Wasirajam munira. Siraj maknanya pelita. Munira dari kata nur, yang menerangi. Dan perananmu yang kelima, wahai Muhammad, adalah berperanan sebagai pelita yang menerangi. Kalau pelita yang menerangi, betul tak dengan mengikuti pelita yang menerangi, bila berjalan kita selamat dari tersesat? Allahu Akbar. Mengapa peranan yang begitu besar ni kita abaikan? Bukan saja abai, sempat pula perlekeh Nabi Muhammad. Wujud tak? Kalau orang kafir satu hal, ini kadang-kadang dari kalangan umat Islam sendiri. Bapak-bapak dan ibu-ibu, kita teruskan yang ketiga. Tidak beriman jika sesiapa yang enggan berhukum dengannya. Allah berfirman dalam surat An-Nisa ayat 59. Ayat ini kita selalu sebut, hei orang-orang beriman, taatlah Allah, taatlah Rasul dan ulil amri. Jika kamu bertelikah pendapat, kembalikanlah perkara yang dipertelingkahkan itu
ilallahi wa rasul. Kepada Allah dan Rasul. Betul tak? Rasul tempat kita merujuk. Yang keempat, Rasulullah pembimbing ke jalan yang lurus. Semua kita tahu surat Yasin ayat 3 dan 4. Tolong ikuti. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Sesungguhnya engkau adalah Rasul yang benar-benar diutus sebagai pembimbing ke jalan yang lurus. Dan yang terakhir, Rasulullah adalah contoh teladan yang terbaik. Al-Ahzab ayat 21. Tolong ikuti. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Sesungguhnya pada diri Rasulullah itu bagimu terdapat contoh tauladan yang baik. Cukuplah yang 5 ini membuktikan insan yang kita patut jadikan role model khasnya dalam urusan beragama adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, yang terakhir, berkata tentang Allah tanpa ilmu berkaitan al-asmaul husna. Apa hukumnya? Bila kita berkata tentang al-asmaul husna atau kita berkata tentang Allah tanpa ilmu dalam hal al-asmaul husna. Hadirin dan hadirat, pada pelajaran yang lalu Allah menyuruh kita agar mengisbatkan segala namanya sebagaimana yang Dia sendiri mengisbatkannya di dalam kitabnya Al-Quran, atau apa yang diisbatkan oleh Rasulnya di dalam hadis-hadis yang sahih. Selanjutnya Allah sangat melarang kita melakukan ilhad dalam menyebut nama-namanya dan menyuruh agar kita meninggalkan orang-orang yang melakukan ilhad tersebut. Faham makna ilhad? Dari kata lahad, menyeleweng. Allah kata begini, dia kata begitu. Ustaz ada sebut dalam nota 3, makna ilhad itu ada 5. Orang yang menafikan nama Allah yang Allah namakan dirinya, orang takwilkan nama Allah kepada makna lain. Semua itu termasuk ilhad. Sepatutnya macam kita sebutkan tadi, nama Allah kita hanya ambil dari 2 sumber saja, Quran dan Sunnah, dan kita artikan sebagaimana Allah sebut. Kalau Allah sebut dia bersemayam di atas arasy, kita yakin tak dia memang bersemayam? Tapi kita dah set dalam minda semayamnya tak sama dengan semayam mana-mana raja. Kalau Nabi sebutkan bahawa Allah pada sepertiga akhir malam turun ke langit dunia, kita yakin tak Allah memang turun? Turun yang layak dengan keagungannya, yang pasti tidak sama cara turunnya dengan cara turun kita. Selesai, jangan bahas. Itu kita maknanya isbat. Jangan ilhad. Ilhad diambil dari kata lahad. Lahad itu menyimpang. Betul tak lahad itu bahagian bawah yang menyimpang untuk simpan jenazah? Bahagian ini lahad. Kita sudah jelaskan pada ayat atau kertas yang dahulu. Lihat kembali tafsiran ayat 180 dari surat Al-A'raf. Orang-orang yang melakukan ilhad terhadap nama-nama Allah termasuk ke dalam golongan yang berkata tentang Allah tanpa ilmu. Sedangkan Allah mengharamkan perbuatan tersebut sebagaimana firman-Nya. Allah mengharamkan perbuatan tersebut. Perbuatan apa? Berkata tentang Allah tanpa ilmu. Betul tak? Ini dia. Al-Isra 36. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Dan janganlah kamu mengikuti apa yang kamu tidak mempunyai pengetahuan tentangnya. Allah Subhanahu Wa Taala juga berfirman bahawa pencetus dan pendorong utama agar manusia berkata tentang Allah tanpa ilmu pengetahuan adalah sebenarnya siapa? Syaitan. Musuh Allah dan musuh utama umat manusia. Ini dinyatakan sendiri oleh Allah dalam firman-Nya. Innama ya'murukum bis-su'i wal fahsya.
taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Sesungguhnya syaitan itu hanya menyuruh kamu berbuat jahat dan keji, dan dia juga menyuruh agar kamu mengatakan terhadap Allah apa yang tidak kamu ketahui. Ini sebenarnya siapa yang dorong? Syaitan. Lanjutan daripada sikap memperkatakan tentang al-asma'ul husna tanpa ilmu, malahan mensifati Allah bukan dengan apa yang Allah sendiri mensifati dirinya dan apa yang disifati oleh Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya sikap tersebut sangat bertentangan dengan sifat kesempurnaan Allah dan mencemarkan rububiyah Allah dan ciri-ciri khas bagi Allah. Jika perkara ini terjadi dengan sengaja dan dilakukan oleh orang yang mempunyai ilmu, maka sikap ini sebenarnya lebih berbahaya dari dosa syirik dan jenayah yang paling besar terhadap Allah. Orang musyrik meyakini rububiyah Allah, yakni meyakini perbuatan-perbuatan Allah, seperti mencipta alam semesta, mentadbir alam, menghidupkan dan mematikan. Orang kafir percaya tak? Dan itu termasuk tauhid rububiyah. Mereka adalah lebih baik. Lihat tu, orang kafir seperti itu adalah lebih baik daripada, tolong ikuti Ustaz, kena sebut balik apa yang disebut oleh kitab Al-Mu'attilul Jahid li sifati kamalih. Mereka orang musyrik kafir itu adalah lebih baik dari golongan yang mengingkari dan menolak sifat-sifat kesempurnaan Allah. Itu maksudnya Al-Mu'attil yang menolak, Al-Jahid yang mengingkari sifat-sifat kesempurnaan Allah. Contoh, orang yang mengisbatkan atau menetapkan adanya sifat Al-Mulk. Apa makna Al-Mulk? Berkuasa, memerintah. Bagi Allah, maka ia pasti tidak akan mengingkari mulkuhu, yaitu kekuasaannya. Betul tak? Bila Allah ada sifat memerintah, tentu saja kita tidak akan mengingkari pemerintahannya. Kalau Allah itu kita akui ada kuasa, kita tidak mengingkari kekuasaannya. Dan dia juga pasti tidak akan mengingkari segala sifat yang berkaitan dengan kekuasaannya. Tetapi sayangnya, pada masa yang sama, orang musyrik kafir itu menyengutukan Allah dalam beberapa perkara yang berkaitan dengan kekuasaan Allah ketika dia mendekatkan dirinya kepada Allah. Selain dia berdoa kepada Allah, dia juga berdoa kepada roh-roh suci, kepada malaikat, kepada berhala, kepada... Hanya itu saja yang orang kafir musyrik ditolak oleh Allah, keimanan mereka, karena mereka buat syirik. Tapi mereka percaya tak Allah ada sifat? Percaya tak? Rububiyah Allah mereka percaya tak? Tapi golongan Al-Mu'attil ini tidak percaya Allah ada sifat. Kita dah belajar pada buku 3, di antara golongan Al-Mu'attil ini Mu'tazilah. Mu'tazilah termasuk umat dakwah ke atau umat istijabah? Istijabah, mereka Muslim juga. Cuma dalam memahami, kata mereka Allah tak ada sifat, Allah hanya ada zat. Allah melihat dengan zatnya, bukan dengan sifatnya. Melihat. Mereka menafikan sifat-sifat Allah. Kata pengarang kitab ini, dalam hal itu musyrik kafir lebih baik daripada Mu'tazilah. Mu'tazilah menafikan sifat Allah. Orang kafir percaya tak Allah memiliki sifat-sifat? Cuma mereka buat syirik. Bila memohon pada Allah, termasuk ibadat tak? Allah maha berkuasa. Sepatutnya ekoran dari Allah maha berkuasa, ekoran daripada Allah As-Samad menutupi hajat umat, ekoran dari sifat Allah dan nama Allah Ar-Razzaq, pemberi rezeki. Perlu tak minta direct pada Allah? Tapi mereka minta kepada perantaraan-perantaraan. Itu saja persoalan mereka. Tetapi sayangnya pada masa yang sama mereka musyrik menyekutukan Allah. Orang seperti ini adalah lebih baik daripada orang yang mengingkari sama sekali sifat-sifat Allah.
Imam Ibnul Qayyim yang hidup antara tahun 691-751 Hijrah, dalam kitabnya Asmaul Husna, tahqiq Syekh Muhammad Ahmad Isa, halaman 33, berkata bahawa penyakit ta'til, apa makna ta'til? Mengingkari sifat-sifat Allah, adalah suatu penyakit yang tidak ada obat penyembuhnya. Na'udzubillahi. Oleh itu Allah menceritakan dalam Al-Quran tentang kisah Fir'aun yang dipanggil dengan Imamul Mu'attilah. Tolong ulangi. Yaitu leader, pemimpin golongan yang mengingkari sifat Allah. Itu Fir'aun. Imamul Mu'attilah. Ta'til. Itu Fir'aun. Apa yang Allah ceritakan tentang Fir'aun? Dia telah mengingkari Nabi Musa alaihissalam yang telah memaklumkan kepadanya bahawa Allah itu di atas langit. Tolong ikuti referensinya ini, ayat terakhir. Wa qala fir'aunu ya haman ibni li sarha ibni li sarhal la'alli ablughul asbab. Asbab as-samawati fa'attali'a ila ilahi Musa. Wa inni la'azunnuhu kadhiba. Wa kadzalika zuyyina li fir'auna su'u amalih. Wa sudda 'anis sabil. Wa ma kaidu fir'auna illa fi tabab. Dan berkatalah Fir'aun, hai Haman, buatkanlah bagiku sebuah bangunan yang tinggi supaya aku sampai ke pintu-pintu, yaitu pintu-pintu langit, supaya aku dapat melihat Tuhan Musa. Dan sesungguhnya aku memandangnya sebagai seorang pendusta. Demikianlah dijadikan Fir'aun memandang baik perbuatan yang buruk itu, dan dia dihalangi dari jalan yang benar. Dan tipu daya Fir'aun itu tidak lain hanyalah membawa kerugian. Surat Ghafir, dia ada nama lain, namanya surat Al-Mu'min. Setengah-setengah kitab Al-Mu'min, setengah-setengah kitab Ghafir, ayat 36-37. Apa pengajaran yang dapat kita ambil? Yang pertama, Fir'aun memerintahkan menteri utamanya Haman membina bangunan tinggi pencakar langit dengan satu tujuan, agar dia, Fir'aun, dapat melihat Tuhan Musa. Oh, pencakar langit. Menurut berita semalam, pencakar langit tertinggi di Qatar. Qatar ke atau Dubai? Dubai, maaf, Dubai. Mengatasi pencakar langit tertinggi selama ini dari Korea. Betul, Pak? Begitu yang Ustaz dengar semalam. Satu kilometer lebih tinggi. 1 kilometer tingginya. Maknanya lebih tinggi daripada rekod dunia tertinggi di Korea. Fir'aun suruh orang kuatnya Haman bina pencakar langit. Disebut tak apa tujuannya? Untuk melihat Tuhan Musa. Daripada perintah Fir'aun ini dapat disimpulkan bahawa dia, iaitu Fir'aun, pernah mendapat maklumat dari Nabi Musa bahawa Allah itu di atas langit. Dia tidak suruh keruk perut bumi, tidak suruh Haman selidiki dasar laut, tapi ke langit. Ini memberi isyarat
bahwa Firaun dimaklumkan oleh Musa bahwa Allah di langit. Yang kedua, Firaun menyatakan keyakinannya bahwa apa yang diberitakan oleh Nabi Musa itu, yakni Allah di langit, adalah dusta dan bohong belaka. Itu kata siapa? Firaun. Jika sesiapa yang tidak percaya Allah di langit, itu bermakna akidahnya sama dengan akidah Firaun. Berat ini, berat. Tapi tidak buat macam mana lagi. Berat. Mau tak kita punya akidah macam akidah Firaun? Firaun punya akidah tak percaya Tuhan di langit. Sedangkan hadis sahih riwayat Imam Bukhari, Ustaz selalu sebut hadis ini. Seorang jariah wanita hamba pernah ditempeleng oleh majikannya. Lalu majikannya ingin memerdekakannya, karena syarat memerdekakan hamba mesti mukmin yang beriman. Rujuk pada Nabi, ya Rasul, tolong cek hambaku ini beriman atau tidak. Masih ingat? Nabi hanya tanya, ya jariyah, aina Allah? Di mana Allah? Jariyah jawab, fis sama. Ana man, aku ni siapa, kau kenal tak? Anta Rasulullah. Apa komen Nabi? Sambil menoleh majikan, a'tiqha fa innaha mu'minah. Kamu boleh memerdekakan dia. Dia adalah seorang wanita yang beriman. Betul tak dengan kata lain, kesimpulan dari riwayat ini, tidak jadi wanita yang beriman, lelaki yang beriman mesti katakan Allah di langit? Betul tak? Tapi bila ditanya di mana-mana, Allah di mana-mana. Ditanya di mana-mana, Allah di mana-mana. Bukan orang awam saja, para ustaz mengajar Tuhan di mana-mana. Itu adalah pandangan Mu'tazilah, bukan pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mu'tazilah, bapak-bapak dan ibu-ibu tahu tak pandangan Mu'tazilah yang paling utama? Mereka utamakan nas atau akal. Akal. Kalau Allah dikatakan di langit bermakna Allah bertempat, kita juga bertempat di bumi. Kita bertempat, Allah bertempat, bermakna kita menyamakan Allah dengan makhluk. Oleh sebab itu, untuk lari daripada mendakwa Allah bertempat, katakan Allah di mana-mana. Sampai ke peringkat Allah tidak berada di dalam alam, juga tidak berada di luar alam. Lagi teruk. Kalau akal sudah digunakan, tidak kepada nas. Oleh sebab itu, sekali lagi, Firaun tidak percaya Allah di langit. Siapa yang mengikuti jejak langkah Firaun, macam itulah. Yang terakhir, Allah Subhanahu wa taala menegaskan bahwa keyakinan Firaun di atas adalah perbuatan yang buruk dan dia dihalang dari jalan yang lurus. Dan jika jejak langkah Firaun itu diikuti oleh manusia, maka itu hanya akan membawa kerugian. Nauzubillah min zalik. Kita rehat 10 minit saja, maaf ya. 10 minit saja, 11 lewat 5 minit kita masuk balik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.